Nya iya. Udah datai anak temuai, udah bemunyi tabuh iya. Anang gaga kita ditu, agi ka ninga ke Terepin Iban. Selamat betemu baru bala menyadi begulai baru kitai ba channel youtube Anak Temuai. Nyadi ke sekali tu aku deka nampung cerpen Iban kitai ke betajuk Puni tu ke ujung ke agi ba tusun ke 11. Tang sebedau nya anang ningat mah munyi ku aku selalu madah tiap kali maya aku ke ngepun ke nusui ke kitai cerpen Iban tauka ensera anang ningat subscribe channel youtube Anak Temuai Ngambika kita enda tinggal pi mega nemu lebuh maya ku ka nampung nusui ka ensera tauka chepin Iban. Nya alai ngambi nembiak awak berengkah meh kitai. Serani nyabak laban ke takut digaga orang baka nya. Baju iya nyu abis charik ditarit tudah Tanul. Tanul udah ga muka baju iya empu mega. Iya nyu majak ngansak Semak agi ngagai Serani. Mua Tanul udah nya lalu diludah Serani. Nama agi deh. Kamah meh mua Tanul bekau ke diludah Serani. Pedis amat ati Tanul tu tadi nyepi diri udah diludah. Mua Serani pelalu ditampar iya. Selan Serani pelalu tegali. Nyabak meh tudah Serani laban kena bedaya laban ke udah ditanchang kaki enggau jari. Sunti mega nyu nadai daya baju iya udah abis dibuka. Tanil, abis meh tanah emperan iya dikereja ke tudah Tanil. Sumpah Sunti ngagai Tanil dalam ati udah nya. Sudan, tulung kami duai ani tu Dan, tulung kami duai. Pandung kami duai. Pia ku munyi sabak Sunti dalam ati iya. Ah udah nya Ribut pen lalu muput ga nadai nemu malat nya. Nyau kudi meh nya. Mata sunti nyau pejam laban ke tama debu pasir sebelah tanah nya dia. Serani mega alit ati meda kudi nyau datai nandang tang ngenyit. Iya nadai ga bemua hari. Langit lalu bebali chelum, guntur enggau kilat pen nyau betimba-timbal. Nya ke ngasuh ati Serani takut amat meh nya. Tanul enda nyadi deka ngereja ke Serani laban meda mua hari ke nyu bebali baka nya. Iya lalu masuk ke baju enggau tanchut iya baru tang enda nemu mah. Hari ni ga penatai kayu punggu terlalu tumbang lalu ninggang tubuh Tanul. Aa nama deh ko cherita Parai meh tanul tu tadi ditinggang punggu. Pia mega Tanil belanda landa ninggal ke sunti kediri iri dibabas iya. Maya iya ke belanda enda mukai mukai kaki iya pelalu teterap ngujung ke iya tadi nyau tetingkap. Tesangkut meh Tanil tu tadi labuh ngagai arung ke dalam amat lebak deh ku jaku kitai sekeda. Parai meh Tanil sereta ari enggau Tanul. Angkat kediri belubah-lubah meh Sunti laban jari iya ke agi ditanchang. Pasuk ke iya baju enggau sesabak meh iya ngenang diri ke nadai ngembuan pemungas agi. Minta ampun aku bala wai menyadi ukai ga sengaja ga aku nyebut utai kena meruan tang kati ko enggau tu endang jalai cherpin puni kitai tu minta ampun. Pemedis ati ngagai Jura, Jelena enggau Josephine Chukup dalam nyau besarang baka dendam enda padam nyerarai baka api. Kita nguji aku nya nadai ngawa kita bedau nemu aku tu sapa pia ko Sunti. Ai mata Sunti lebuh terenjui iya pelalu giga ke Serani. Udah nya iya lalu nitih ke bekau kaki Tanul ke ngemai Serani nya tadi. Ba endur ke bukai mega, peda iya tudah Serani nya kusil-kusil deka nguji ngelepas muka tanchang ba jari enggau kaki iya. Ah lalu beguai-guai meh tudah Sunti tu lalu dibuka iya ga tanchang jari enggau kaki Serani. Seduai iya pelalu beberap sama nyabak. Hari mih nya nyau bemua deka malam. Nya ke ngujung ke seduai enda nemu jalai pulai agi laban ke nyau petang tegayam nadai utai dipeda. Takut meh seduai iya, semina seduai iya nemu ati pangan diri meh nya tang seduai enda bemunyi. Tentu rumah orang rumah panjai kitai ngiga tua enti. Apai indai tua mega irau peleba ke aku pia ko Serani. Nya meh ani, baka ni meh tua tu deka madah ke sida. Ka pulai lemai tu nadai ga jalai, nadai utai dipeda. Nyau malam. Pia ko timbal Sunti. Aa rumah panjai sida di Nanga Melekun. Begau di sida serumah laban ke benung begau meda Sunti enggau Serani apin datai sehari-hari nya. Menti nyau nyebak irau ke Sunti enggau Serani. Pia mega lenja penyebak laban Serani pelalu apin datai ga lemai nya. Jelena, Jura enggau Josephine ketawa belalai laban sida tiga endang nemu dini alai Sunti enggau Serani. Tang sida enda bemunyi laban nya mah. Ku jaku, dikena sida tiga malas pemedis ati ketegal sida ke ditugungka Serani ba ruai tuai rumah Sigai dulu suba. Ingat kita bala wai menyadi, enti kita nitihka jalai cerpen tu, nemu kita pelaba ke aku. Baka ni tu tuai, giga kitai malam tu endu seduai nya. Tesat kini seduai iya, anang nganti hari pegila. Pia ko Antau, iya nya apai Serani madah ngagai tuai rumah Sigai. Pemai aja meh ku tu tuai, bah aram neh kitai ke rega-regas. Ni bala kita ke laki dah nurun ngiga endu dua iku nya. Anang enda bebai ke lampu pichit nyadi ke tenggau. Kita ke indu neibuh enggau nyengka seduai tak bisi datai ga lagi. Maya kami ke begiga ke seduai ke babas kin. Pia ke tuai rumah sigai ngelalau bala sida ke indu-indu. Aa ko cherita nurun meh sida ti ke pendai mupuk deka begiga ke Serani enggau Sunti. Ribut malam nya nadai namu malat nya kudi deh. Sida di nengah melekun. Sunti enggau Serani lalu nguji bejalai nguji ngiga jalai pulai ngelaban petang. Ati seduai ngumbai diri parai meh nya maya nya dia deh Serani pelalu nudukka diri bendar deh tudah tuai nyabak. Sudan nya ni ga jalai pulai tu dan. Tulung kami duai unti tu dan. Sah kami duai tu. Tulung pandung kami duai udan nya. Pia ko Serani udah nya nyau nyabak dia. Maya nya tulang seduai pen lemi amat ga laban kena makai. Ai pen seduai nadai ga ngirup. Dia deh mata seduai tepeda ke ayas orang. Tang ayas nya semak Sepun kayu siti, ayas ke dipeda seduai iya nya bebaju burak tang tubuh iya begitang enda terengkah ba tanah. Bai ati ke nyau takut luput meh tudah Serani enggau Sunti tu tadi meda utai ke nyelai amat baka nya. Sapa ga nya gini bala wai menyadi? Bisi bala kitai sekeda nemu pelaba ku. Nya meh bakih seduai niang Sudan deh datai deka ngesah seduai. Hari penyau muak ke pagi, apin ga Sunti enggau Serani ngeleda. Aa udah nya, baka ke bisi ga tata ujan labuh ari langit, baru seduai enchelak ke mata. Empa pengaus batang rekung, ai ujan nya meh ke dirup seduai. Aa udah nya baru seduai mupuk ke pejalai nguji ngiga jalai pulai. Dia deh seduai lalu nitih ke baka orang. Sida apai Serani enggau apai Sunti sereta bala sida serumah ke bukai sama mega ngika ngiga nitihka jalai bekau kaki orang ke sebelah tanah ke bisi dipeda sida dia. Ni eh nyau beterawah aja meh sida ngangau ke Sunti enggau Serani ngicha ke dua iku nya bisi ninga. Oh endu Sunti, endu Serani, dini seduai nuan ah. Pia ko kangau bala sida apin ga bisi ninga Sunti enggau Serani nyaut. Datai ba endur Serani enggau Sunti ke mansai dia deh seduai iya bisi meda bekau kaki orang mayuh amat dipeda. Nya pan lalu disidi seduai ke nitih ke bekau nya. Datai ba endur Sunti ke dikereja ke Tanil dia deh sida meda Siti arung tauka lebak ke besai aa lalu ditinjau sida ke ngagai arung nya tadi. Enda mukai-mukai dia deh sida tepeda ke orang bisi labuh ari arung nya. Pia mega bekau darah balat amat dipeda ngerachir aja sebelah tanah dia. Aa lalu disangka sida Sunti enggau Serani menya tadi tang ba arung nya ke peda sida baka gaya orang lelaki ga udah nya. Sida agi nyidi bekau kaki nyentuk ke datai ba endur serani ke ditaban ke Tanul. Enda jauh ari nya, sida bisi meda pun kayu siti ke rebah punggu en tadi. Tekenyit deh sida lebuh ke datai dia meda orang nyau bisi renchit ditinggang punggu nya. Sekali lebuh sida ke ngulih ke orang nya, tekenyit amat deh meda siku lelaki nyau renchit tubuh iya. Apu! Nadai meh unggal tanul tu ditinggang kayu tu tuai. Eh, nya nembiak kena jauh ari simpang rumah panjai kitai meh nya. Pia ko Merum madah ngagai tuai rumah sida laban iya ke ngelala orang nya. Ukai anak asun tu Merum baka ke iya gaya asai ke anak iya ke lumur dua tu Tanul. Tanul meh tu anak iya asun. Au alai ne bepadah Gai sida serumah ngambi ke nemu rita tu pia ke merum udah nya. Alai ne nuan pulai dulu betesau ngagai rumah panjai sida tanya sapa bisi enggau tanul tu mindah. Siku nyin laki lebuh ke arung nyengala kaban iya nya pia ke tuai rumah udah nya madah ke bala sida ke dia. Ninga tuai rumah ke madah ngasuh iya betesau merum pelalu Bejalai iya nitih ke jalai pulai deka betesau ngagai rumah panjai kena jauh ari rumah panjai sida iya. Bisi sida sebuat sekeda agi nyidi bekau kaki. Bisi sekeda agi nganti penatai orang ka ngambi bangkai tudah Tanul tadi. Datai merum ba rumah panjai sida Tanul dia dia lalu madah ke aya Asun madah ke Tanul tu udah parai ditinggang punggu. Nyadi, ko cherita aya Asun, Tanul enggau Tanil nurun nyuluh nyengka bemalam ba kebun din kenu ku jaku. Tang sekali tu enda mukai-mukai iya nerima berita kena manah. Dia deh sanggu nyebak laban melaba ke cherita merum tadi. Siku laki ke labuh karung nya meh Tanil laban iya nemu Tanil Enda begulai enggau orang bukai enti enda ukai Tanul. Begau di sida serumah lalu bebai ke ke rengka ngambi ke bisi dikena ngemai bangkai niang Tanul enggau Tanil tu pulai, ko cherita. Nya alai bela menyadi Chepin Iban puni kitai tu dilengka aku dulu nengka tu nganti aku ke nampung iya baru udah tu ila au. Umbas iya ga sepi aku ngesuh ke tu tang kati ko enggau. Nengka ulih meh aku merindang kitai semua enggau cherepin Iban ngambi ke bisi didinga kitai nyadi ke pemerindang. Anang ningat meh nyaup aku subscribe channel youtube anak tumai tu au ngambi ke aku ulih nerus ke pengawa aku ka nusui ke kitai cherepin Iban, jerpan Iban enggau ensera. Nengah channel youtube anak tumai tu. Terima kasih ngagai bala kitai ti endang seruran ninga. Terima kasih mayuh mayuh. Nya udah abis datai baru ila anak semua ya. Nusui ke kitai ensera Jerpin Iban. Anang nya ingat subscribe kita nya ngambi kena tinggal tampung iya baru udah tu ila.